E ika hui rua ana Te Tai Rāwhiti i te rā nei, taiho ake nei te kōrero mō te nehunga o te tipua o Ngāti Porou, arā o Api Mahuika, nā te mea, i te ata nei hoki i pōhiritia ai e Ngāti Kahungunu te tūpāpaku o Tamahuata ki runga i a Waipatu marae. Neke atu i te 300 tāngata i pōī atu rā ki taua marae, ki te pōhangahanga me te tūkeka atu ki tētahi o ngā pou tikanga, pou ahurea anō hoki o te iwi. Anei te pūrongo a Kereama Wright. Haruru ana te papa ki Waipatu i te taunga mai o te kahurangi ki tōna ūkaipō. Nā ōna uri ia i kawe ake ai ki te mahau o tōna whare, ki reira uhia ai ki ngā kupu teitei a ngā waha kōrero o Ngāti Kahungunu whānui me ngā taniwha o te kōhanga reo. I tū i a ia te Wānanga Whare Tapere o Takitimu, i tū i a ia te Rōpū Kahurangi, i tū i a ia te Rōpū Taipakeke o Taikura, ā, ko ia anō hoki te kaikōkiri mō te Matatini ka tū ki Kahungunu nei ā te tau 2017. Hei whakamana i tōna ōhākī ki te iwi, i waihotia ngā waiata tawhito ki te taha, ka waiata ai i ngā wai i hau ai tōna rongo ki te ao. Koia te tangata mō tēnei me te tito waiata. Tēnei me te tito haka ki te whakatū wānanga, ai, kia mōhio mai hoki ngā whakatupuranga. Ko te amorangi ki mua. Ko te hāpai o. I mate tēnei amorangi i tōna kāinga i te ata o nanahi nei, nōna e moe ana. Ahakoa te tūmeke o te motu ki tēnei matenga, e ai ki te whānau, ehara i te mate ohorere. Inā rā i te hōhipera a Huata i tērā tau, mō tōna 150 rā. I te mutunga iho ko te mate pukupuku tonu. Ā, hoi anō i pā, pā ia ki tētahi mate i a ia i roto i te hōhipera. Ā, nā tērā, kāore e taea te whāngai i tērā momo rongoā, ā, ko te, ko te kīmau wērā momo ki a ia. Nō reira i te rā nei e pōhara ana a Ngāti Kahungunu, otirā te iwi whānui. I ngā wā katoa koe hoki tētahi e pupuri ana hoki te mana, te mauri o a tāua waka nei o Tākitimu, ā, me te mana hoki o Ngāti Kahungunu whānui. Tōna tikanga hei āpōpō te tūpāpaku haria atu ai ki te Mihiroa marae i Pakipaki ki te whānau o tana makau, heoi kua puta te tono a Waipatu marae kia puritia ia ki konei, ko te whakahīhī o te iwi ki tō rātou rangatira. Kereama Wright, Te Karere.